Welcome back to my channel. Today we'll discuss MECE004, that is Financial Institutions and Market Question. Discuss the concept of leverage for a firm. Discuss the important financial and leverage ratios used. Explain the Morton-Miller theorem. So leverage, which is also known as capital structure, is the management of any company developed capital structure, that is proportion of debt and equity in total capital employed depending upon the profitability of the company. तो बेसिकली कि कितना कंपनी ने डेप्ट रेस कर रखा, कितना इक्विटी, जितनी कैपिटल एम्प्लॉयड है उसमें कितनी डेप्ट से ले रखा, कितना रेस कर रखा है इक्विटी से, डिपेंडिंग अपॉन कि कितनी प्रॉफिटेबल है कंपनी. So, if the operating profits are expected to be good and sufficient enough to meet the interest burden, the company can afford debt into ठीक है डेप्ट यूज कर सकती है अपनी कैपिटल में इन इट्स कैपिटल. वेयर एज दिस विल हेल्प इन प्रिवेंटिंग कंपनी फ्रॉम हैविंग लार्ज नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स एंड देयरफॉर डाइल्यूशन ऑफ अर्निंग्स पर शेयर. तो अगर अच्छा प्रॉफिट है कंपनी का तो वो क्या कर सकती है, तो वो डेप ले सकती है क्योंकि वो इंटरेस्ट बर्डन आसानी से मीट करेगी. इसमें क्या होगा, कंपनी को लार्ज नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स नहीं होंगे और उनके ज़्यादा डाइल्यूट नहीं होगी कंपनी के अर्निंग्स और ठीक है अर्निंग्स पर शेयर. ऑन द अदर हैंड टू मच डेप may also result in using the entire operating profits for interest cost, leaving on nothing in the hands of shareholder. और अगर सारा ही डेप्ट से रेज कर लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो सारा इंटायर अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंटरेस्ट में निकल जाएगा तो शेयर होल्डर के हाथ में कुछ नहीं बचेगा. तो डिपेंड करता है कि कैसे उन्होंने रेज करना है. ठीक है, तो इट लेवरेज क्या मेजर करती है, हाउ इफेक्टिव द फर्म इज इन मैनेजिंग इट्स डेट. लो फाइनेंशियल एंड लेवरेज रेशियो आर यूज्ड to known about the capital structure of a firm. Leverage ratio reflect a firm's risk position by analyzing. तो leverage क्या करता है, risk position बताता है by analyzing its financing mix. The idea is that more the operations of the firm is financed to debt, the greater the risk. ज़्यादा debt ले रखी होगी तो ज़्यादा risk होगा. तो the main leverage ratios normally used are, पहला debt ratio. It measures the proportion of company's assets that are financed by debt. It is obligation to third party. तो debt ratio क्या, total liabilities divided by total asset. ये debt ratio को बोलते हैं 1 minus equity ratio. Equity ratio क्या है, it determines the proportion of total assets provided by equity, that is owner's contribution and the company's accumulated profit. Equity ratio है total equity upon total assets. Also equity ratio is 1 minus debt ratio. Now third is debt equity ratio. It helps in examining long term solvency of the company. Higher debt equity ratio is not favorable as it indicates dependence of company on borrowed fund. ज़्यादा क्योंकि debt equity ratio का तो मतलब ज़्यादा debt ले रखी है तो ज़्यादा डिपेंडेंस दिखेगी borrowed में. तो debt equity ratio is total liabilities upon total equity. फोर्थ इज interest coverage ratio. ये मेजर करता है कितने नंबर ऑफ टाइम्स इंटरेस्ट एक्सपेंस is protected by operating income of the company. Higher interest coverage ratio indicates that the company has sufficient operating profits to meet its interest obligation. ज़्यादा रेशियो हुआ तो इसका मतलब है कंपनी के पास इनफ प्रॉफिट है, वो अपनी इंटरेस्ट ऑब्लिगेशन को मीट कर सकते हैं. तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो इज EBIT, दैट इज एनुअल अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स डिवाइडेड बाय इंटरेस्ट एक्सपेंस. So Morton-Miller theorem is one of the most important theorem in corporate finance. It was developed by economists Franco Modigliani and Morton-Miller in 1958. The main idea of Morton-Miller theorem is that capital structure of company does not affect its overall value. Capital structure is particular combination of debt and equity used by a company to finance its overall operations and growth. Debt comes in form of bond issue or loans, while equity comes in form of common stocks, preferred stocks or retained earnings. The first version of theorem was full of limitation and it was developed under the assumption of perfectly efficient market in which the company does not pay taxes while there are no bankruptcy costs and asymmetric information. Subsequently, Miller and Modigliani developed the second version of their theory by including taxes, bankruptcy cost and asymmetric information. Proposition 1 is VL is equals to VU, that is VU represents value of unlevered firm, that is only through equity, and VL represents value of levered firm, that is financing through mix of debt and equity. तो VU है सिर्फ जब फाइनेंसिंग होती है इक्विटी से, और VL है जब इक्विटी और डेप्ट का मिक्सचर होता है. द फर्स्ट proposition essentially claims that the company's capital structure does not impact its value. तो कैसा भी capital structure हो उसकी वैल्यू पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा. Since the value of company is calculated at present value of future
cash flows, the capital structure cannot affect it. Also, in perfectly efficient market, companies do not pay any tax. Therefore, the company with a 100% levered capital structure does not obtain any benefit from tax deductible interest payments. Proposition 2 is RE, that is cost of levered equity is equals to RA, cost of unlevered equity, plus D by E, that is debt to equity ratio, bracket RA minus RE, that is cost of unlevered equity minus cost of levered equity. The second proposition of the theorem states that company cost of equity is directly proportional to company's लेवरेज लेवल. ठीक है, कितनी इक्विटी है, कॉस्ट क्या इक्विटी की, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कितनी लेवरेज है. कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज रिटर्न टू एन इन्वेस्टर रिक्वायर्स फॉर इन्वेस्टिंग इन अ कंपनी और द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न दैट अ कंपनी मस्ट रिसीव ऑन इन्वेस्टमेंट और प्रोजेक्ट. अगर लेवरेज लेवल बढ़ रहा है तो हायर डिफ़ॉल्ट प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि ज़्यादा डेप्थ लेंगे लेवरेज बढ़ेगी तो उनका डिफ़ॉल्ट की प्रोबेबिलिटी बढ़ती है. देयरफॉर इन्वेस्टर्स tend to demand a higher cost of equity return to be compensated for additional risk. Thank you guys to like, share and subscribe my channel, and do comment which next topic you want me to prepare a video for you guys. Do subscribe my channel. Thank you.